Gas. FTP. Ya udah, ini turun mana? Anjing. Udah turun anjing. Nih. Oh, udah turun. Udah. Udah dari tadi. Rame, Cuk. Enggak. Belum. Mana sih nggak kelihatan anjing. Di kanan satu. Ini siapa? Oh, kaget gua. Gua. Dapat Scar. Nih, M24. Gua pakai Scar aja lah. Anjir, gua nggak dapet kompresor dong. Kompresor. Mobil, cari mobil. Apa anjir kompresor? Apa sih namanya? Kompresor. Kompresor kali. Kok mau buka bengkel kan hanya kompresor? Oh iya. Cuman ini ngisi angin. Aduh. Kampret dibetak jadi adu semua. Udah ini udah jalan. Satu-satunya. Iya kah? Iya udah jalan, udah jalan. Goblok gua. Peluru hijau gua baru 110 lagi. Mana satu-satunya sih? Oh, sono ya. Nggak ada mobil apa? Nggak ada. Jauh nggak sih? Jauh aja sih. Nemu nih mobil 4, taruh. Gua ambilin. Ada orang lagi. Di mau ngambil mobil 4. Tembakin lah. Satu hit. Dua hit. Nggak kena. Tuh ada mobil. Ih, nembak apa sih gua? Lu pakai mobil apa lari lu? Ini ada orang nih. Ada orang deket gua, Bang. Boom. Gua nih. Wah, gua dikira bot. Deket gua ada orang. Baru kali. Oh, tampak bodoh. Face. Gila gak lu? Wah, face gua jebol. Woi, aduh. Ayo buru. Ayo buru. Aduh. Buru. Masuk aja dulu stop zone. Aing gua busuk bocor anjing. Belum ada tanda-tanda cheater ya. Ya Allah ya Allah ya Allah ya Karim. Wih, gila di joki parah. Gila gak lu? Udah gampang sini tuh. Bentar, bentar. Lu pengen buang-buangin dulu aja. Buang apa lu? Buang apaan? Peluru hijau. Enggak jadi. Bangke. Ini bangke, bangke. Woi, woi. Wah, bisa naik? Aman. Meledak bang, dinembakin. Jalan. Ya, ya nyari mati. Mau ditembak-tembakin. Siapa sih? Aduh, anjir. Bilang, Dek, main FF aja, Dek, gitu. Korek lagi sama pakai kontitan anjing. Ada titannya anjing. Main FF. Main FF ada titannya anjir. Ini aja udah itu. Rendah lu, rendah. Taruh dong, gua level 3 belum dapet tuh. Dorong ini, dorong, belakang gudang, dorong. Belakang gudang nih. Gudang mana? Oh, ini. Di deket gua. Enggak ada. Anjing, belakang gua ada juga. Waduh, anjing. Waduh, waduh. Mana tuh? Aduh, kabur dari rumah. Anjing. Kok ngilang? Pul, mana Pul? Ayo, belakang gua. Belakang gua. Mana, Mas? Belakang gua. Shotgun ya? Yang tadi lu incer lu. Di dalam. It was at this moment that Nathan knew di batu. Zona sakit gitu aja. Cek, ayo cek. Anjing. Cek, tinggalin nih. Minum dulu guys. Kampret nembakin gua 2 orang dong. Depan belakang. Oh nih ya. Dulu. Kick dulu. Allah, Allah, Allah. Bener banget emang gitu. Jauh. Itu rumah depan tuh, kiri tuh. Iya tahu aja. Ada orangnya gak? Lompat, lompat. Ah, yang bener aja lu. Gila lu ya. Jangan, ya Allah, ya Allah. Ada orang nih, star. Ini nabrak dong. Jauh nggak? Jauh cu, geser aja cu. Babi, ngeselin banget. Jauh ini. Baru nyampe, bawa gantian. Oke, kita pakai skill driving. Ah, baru pukulan. Darah gua. Ada orang. Tolol banget, tolol ya, tolol. Tolol, sumpah, tolol banget. Lagi gua RI5. Ayo. Di darah, anjing. Jadi lagi di darah. Udah, sini dulu deh. Sini dulu. Aneh dulu. Gua lagi ngincer rumah bawah nih. Prison, cu. Ini di atas. Oh, ini deket banget. Iya. Look. Oh, mati look. Anjing, gitu banget. Arah 140, arah 125, 25, 40, 25. Tuh, tembak. Ini. Anjing dibom, fuck lah. Aduh, gue mati dong. Depan lu. Aduh, di kanan gue taruh ngaco. Jago banget. Iya. Tembak. Cakep. Cakep. Matiin. Gue depan. Tuh, oh. Itu sendiri aja. Pungut punya gue. Ambil tuh, Jok. Ada airdrop tuh. Keker ada depan dah. Nyangkut dong. Ya, nyangkut anjir. Gimana caranya? Nyangkut. Dekat itu ini. Nice. Oh. Satu tim berarti, satu tim. Satu lagi di bawah. Satu lagi. Lagi lari. Itu di bawah. Satu lagi mau Susah anjir. Kalau nggak usah diem. Di balik kayu, Nice. Gila. Dan bos. Pro. Baru main chicken. Baru main sombong amat. Sombong amat. Bacot.